It earste gedicht, dat is de ballade, it is slein yn twaen. It heart net om te dûbel om te griemen mei dyn taal, met nander wat te snappen fan in ander heur ferhaal. Je moat niet hoare as ik fierste aans praat as in oar. It mei net lesten wurde, mar ik fraach dy, lúster, hoar. It is it sân, it gliden glije, foel it troch dyn hand, dan mocht it lije. Knypsto lyk wer harder yn it sând, dan rakket montsje-gau allinne mar hurder fuort en wei. Ant myn warboel wie en ik ful overtúging sei, hâld op te mimkjen tsjin in tún fol met myn ealingspraak. Ast loaier bist, loopst minder blompjes om en minder spaak. Dankewol. Myn twadde gedicht, dat hyt Metafjoer. It giet oer fjoer dat in metafoar is. In Siciliaanse berch mei heel har kracht ferdrukt er in opstandige titaan, hy sit der eeuwenlang toch ûnferwacht 't gerommel fan in fjurrige fulkaan. Dat sokke hite grûn ta fjoer ferwurdt is net te fatten foar in stjerlik mins. 't Is waarheid wêr de myte lizze moat. It siket mei in godlik grêf de grins, de skokken krimineare kear op kear en al hun klachten komme del op dust. Hoe duster en trochleve mear en mear de aarde heel har Siciliaanse kust. Sast belje, wat se by de koffieshop fertelle, ik sil sizze hâld no op. It lêste hyt In skuldei en dy komt no as lêste. Wy wiene yn 'e luchteloasheid stoppe, wurden wekker en ferbrutsen traach itgene boppen ús, dat hurde tsjuster, stikken makke laach foar laach. De reis, het, watsto faker hân hiest, wurtels fan in lang ferline en de restearjende provinsje dy't sich al samar achter ús befynt. De tinzen foar't we grins berikke, lit ik dy lêze wurd foar wurd. Oan it ein begjint alwer in skuldei dat taai is en noch brekke moat. Dankewol.